Tolla gorí niyol juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla za. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Epril 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum. Aijja ekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdur uttore kessú Rohingya ókkol asé de hítarare bena kosúr lagatar Nazi Mog bagi kotole am zulum gorát asé. Goto hoyek din age Mongdur uttore Kiyari Ferangor uggúa manúic zibá yar age 2 bosór foijjonto ziyól haçiyaré furafuri ziyólor hókumotor dhukument loi añí baade farar mazé accíl. Goto hoddin age acanokot 20 zon foijjonto Mog bagi farat aiyaré híbare guli mari dubara gireftar goijjé. Kiyari Ferang elakar mazé aiyaré foóñiccé gái, étunor mazé e zalem Nazi Mog bagi hoói fariyaré guli mari íbare dubara gireftar goijjé. Íbar nam óiye de Moulana Muhammod Kabir bin Abdul Korim, Kiyari Ferang farar mazé tákito de. Ar híbare gireftar goijjíl de 2023-or ahéri 2024-or cúrur mazé. Híba ehón ziyólottu maf fai baade añí baade yó e zalem Nazi Mog bagiye híbare dubara gireftar goijjé. Híba óiye de hé farar zati manúic, zeéñtte íba ziyólot foijjé yar baade ziín farar mazé manúic ókkol accíl bec issá Bangladecór mazé aigiyé goi. Ar híba pakka hé farar manúic ói baade yó zeéñtte 20 zon foijjonto Mog bagi ókkol farar mazé aiccé, yar baade íbare gireftar goríbolla kucíc gorér, hé thaimor mazé íbaye ót faiyaré dáibolla yó kucíc goijjé, mogor dái no fare, guli mari íbare zohóm gorí baade gireftar goijjé de. Ehón hás gorí Mongdur uttore kessú fara ókkolot asé de Rohingya ókkol becabeci dhorot, hóufot ar 24 gónta dukkór mazé asé. Kiyólla goto hoddin age yó de Kiyari Ferang elakar mazé aiyaré bekosúr farar mazé 1000 zon manúic asé de hítarare tuwai tuwai gireftar gorér, yá guli marer, yá oinno dhoilla bodda bodda dóñk ókkol diyaré 24 gónta zulum gorár roiyé. Ar zibá Moulana sáb dubara gireftar goijjé, íba uggúa aam manúic, ar hom az hom alzal goittó de endilla manúic, yar baade ekkán mosjidor mazé íbaye sóori goittó, uggúa ustad hísafe accíl. Íbare honó kosúri sára lamba ziyólot lizai baade yó ziyólottu maf faiyé aiccé. Ehón arekbar gireftar gorí ehón Kiyari Ferang adde Nainshagor mazé ekkán Mog bagir adda asé, yíanor mazé ligiyói de héndilla yó elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto Allah buli ehón Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé de hítara dorhás gorédde e Nazi Mog bagiye lagatar endilla honó kosúri sára kotole am zulum gorá ar maincóre gireftar gorá, óiya no óiya elzam lagaiyaré maincóre kidnap gorá, iín fóori tor uore bonno goródde óile Arkanot hás gorí Mongdu Busidongot ekzon foijjonto Rohingya ókkol tái no faribó en hoiyó MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Aikkafor elakat Debang IDP camp or mazé táke de uggúa 45 bosóijja Rohingya zibá dargúa kinibolla giyé de thaimor mazé e zalem Nazi Mog bagi adde militarir dormiyanot soledde larair bahana loiyaré buwá garaiyé de main bumot foriyaré bari zohóm ói giyé goi morone. Elakar maincór report mutabek goto 17 tarikor din mamla yián óiye. Ar óit fare military council hókumote buwá garaiyé main bum hín. Héndilla sirif ekkán no, goto macor mazé yó de Debang IDP camp or ekzon Rohingya main bumot foriyaré cóhid ói giyé goi, aró ekzon endilla bari zohóm óiye, lagatar endilla halotor mazé asé. Yíanor uore MDN or report mutabek Aikkafor Sereda hottú military council hókumote endilla main bum ókkol gaira raikké, hámica Mog bagir loiyaré larai mukabela ókkol óde iínor zoriya endilla woktor mazé ziín Aikkafor bútore kessú Rohingya ókkol asé hítara hame hozzo azar mazé sirif endilla dukkót ar maimot fori foriyaré mootor cíkar, zohómor cíkar ói zargói de yíano MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Bormar zalemor sordar Nuwa Raza Min Aung Hlaing raza boni baade goto 17 tarikor din faní kélar nuwa bosóror thaim loiyaré ziyólor kodi ókkol eri diyé de, ér bútore kessú Rohingya ókkol ó ziyólor kodi hísafe híkkar ziyólor mazé accíl. Héttu ehón takriban fañs zon foijjonto honó surote ziyólor sáza maf fai baade Aikka foijjonto foóñiccé gái. Manúic ín hákikotor mazé Mongdur. Ar taráttu Aikka foijjonto foóñsibálla bóliyaré hácor nocór guzori giyé goi. Kiyólla ehón hár thoón ókkolor mazé e Nazi Mog bagi ókkol asé, ar Nazi Mog zati ókkol asé, híinottú foijjonto basiyaré aikká foóñson hoóde yían bicí tokolif faiyé dé yíano MDN or report zana giyé. Yar baade ehón tahkik mutabek ítara Mongdur éçe bútore sairgúa maiyafua ar uggúa morotfua. Éçe Mongdur uttore Mangalaró asé ar Ataraforó asé. Ar ehón foijjonto ítara aikká hommáde asé. Ar hítararé military council hókumote giraftar goijjíl dé, ódode Rengun zaibolla zadde héndilla thaimor mazé, héndilla zagattú, yar fore ziyolot accíl dé. Ehón tukkan Ruáingalla bóliyaré bodda hóbor, fottí zone diyan diyaré fúno. Zeéñtte ítara aikká fot foóñiccé, héeñtte hítararé military council hókumote aiyaré fusár asár loiyé, tahkik goijjé, tahkik goijjé dé héçe ítara Mongdur dé yían lot fai baade military council hókumote hoódde, tuáñra hoóddin anik yían mazé tágo, ar tuáñrar hána finar intizam ze honó surote ói zaibogói, honó hálotor mazé perecan ówa noforibó, ittar tuáñra Mongdu Busidongot nozaiyógoi, bicí ankarib thaimor mazé Mongdu Busidongoré dubara kobza gorá zaibou, héeñtte tuáñra asanir sáñte zaiyaré tái faribá, hén hoi uggúa hídayot diyaré giyégoi. Motolob, eçé tákibolla honó perecani ódde óile añáráre hóbor diyó, hén hoiyaré hídayot diyaré giyégoi. Ehón foijjonto Ruáingar góror mazé táikke aikká hommáde, ar ehón aikkáfor háloto hána fina sirif nizor gín nizottú táke dé honó dhoilla mojburor sáñte, yar baade yó ar zonolla intizam gorí faron hoódde hían mumkin noó. Héndilla thaimor mazé yó ódode Ruáinga ókkole modot goríyaré raikké. Ar honíkottú zodi ítarar hóbor battiri loibolla soódde óile loi faribá, hás gorí MDN or zoriya onoráre hóbor foóñsai dibou. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar nuwa raza military general Min Aung Hlaing e 100 dinor date loiyaré zeduggún Bormar mazé hátiyar dóijje dé PDF ókkol asé, hátiyaror dhai ókkol asé, iínoré alluwang goríbolla emergency order niyalai diyé. Order yían gotá hailla 20 tarikór din dawotnama hísafe diyé. Motolob, zeduggún hátiyaror dhai PDF ókkol asé, íin loi negotiation gorá forok, mutamuti hotábattara sola foredde óile solaibou, mutamuti deal goríbolla bóliyaré héndilla ekkán dawotnama loiyaré President ofisottú zimmadar asé dé híbaye dawotnama yían diyé dé. Ehón foijjonto Min Aung Hlaing or order mutabek PDF larair dhai ókkol loiyaré mulakat goríbolla, hotábattara hoibolla bóliyaré kúaic raké. Yar baade hotábattara hoóat zendilla milmilap, negotiation, ittifak zendilla ói fare, héndilla ói faribóu. Héçe bútore 100 dinor date loiyaré elannama hían President ofisottú jari goijjé dé, zibá 3 lomboror raza Daw Nay Ni Ni asé, íbar torfottú adde, ar 2 lomboror razar torfottú. Arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Coast Guard doriyar navy arekbar 11 zon foijjonto smuggler ziín 850 bosta simin loiyaré Arkanot zadde héndilla noóre gireftar goijjé. Gotá hailla 20 tarikór mazé híin óiye dé 11 zon Bangladecí ziín tijarot goróiya ókkol. 850 bosta simit híin loiyaré Arkanot zadde thaimor mazé Mongdur uttore endilla Bangladecór hissát foóñiccé dé tunor mazé Coast Guard e taráre gireftar goijjé dé. Zeéñtte no dikké héeñtte ítararé cáñçai giyé dé októr mazé no hían lot faiyé, zibá AB Abdur Rahman buli hoiyaré asé dé manúic girós íba. Yar baade zeéñtte no gireftar goijjé héeñtte no mazé takriban 850 bosta foijjonto simit ó faiyé. Ehón foijjonto simit adde 11 zon Bangladecí ziín noola asé hítararé yó gireftar goijjé. Ar héçe takriban 1 miliyon, 1.5 miliyon foijjonto thiañr saman. Yar baade ehón ítararé kanuni sáza goríbou ar kanuni karwai goríbou, hén hoiyaré yó MDN ot leikké dé report mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, gotá hailla lóti ekkán hóbor bicí soledde asé. Hóbor yían óiye dé Bangladecór nuwa hókumotor Home Minister, Wazire Dakhiliya Salahuddin Chowdhury loiyaré ar Saudi ambassador loiyaré mustokil uggúa boithók goijjé. Boithókor mazé hás gorí ziín 69,000 foijjonto Rohingya ókkol Saudi Arob táke dé asé, ar íinoré Bangladecór passport dóriyaré Saudi Arob aiccé, híanolla Bangladecór passport dibálla bóliyaré yar age lótiyaré hoyekbar foijjonto muáheda ittifak óiye, híanoré tes goríbolla Saudi embassy ye Bangladecór ehónor hókumotor Wazire Dakhiliya Salahuddin loiyaré Dhakar mazé uggúa 20 tarikká Saudi embassy loi mulakat óiye dé híbar mazé hoiyé dé yían Bangla BBC mazé leikké dé héttu MDN e report goijjé dé. Ar ehón foijjonto mitinor mazé Rohingyar mutallek passportor hotá hoiyé ar Rohingyar ehónor cúk cántir iínor hotá hoiyé ar dunú decór tatallukat behétor óibolla bóliyaré hotábattára hoiyé. Hás gorí Bangladec adde Saudi Arob hókumote afosor mazé tijarotor dhoóñr ham ókkol goríbolla bóliyaré héyal nozoriya goijjé. Ar hás gorí pasportor mutallek mamelaré tez gorí goríbolla hoiyé dé híanor juwabor mazé Bangladecór hókumote ehón foijjonto taakid gorí takriban 22,000 foijjonto pasport endilla nal goijjé dé asé, ziín manúicor hañsé foóñser. Ar ehón foijjonto aró hoiyé dé ham yíanoré joldittú joldi óibolla bóliyaré mustokil uggúa thim ó banaiyé Bangladecór hókumote, hé mutabek ham gorér. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehóno e zalem nazi Mog bagir zulum kotole amor zoriya hás gorí Bústongor elakattú Rohingya ókkol Bangladecót híjorot gorí ya oinno zagar mazé híjorot gorí aibólla bóliyaré mojbur ói zargói. Héçe ziín Bústongottú aiyédde asé ítararé Mongdu foóñsai doón foijjonto takriban ekzonor fisé 1 lak thiañ Mog bagiye lo. Yar baade lagatar Mog bagiye Adom Sodor smuggling hísafe Rohingya ókkolore dikká daibo doggói hámaha thiañ diya foré, ar thiañ diyaré ziyót zaito mone hoó yían mazé Mog bagiye nizai de. Héndilla goto macor mazé yó bicí Rohingya ókkolore e zalem nazi Mog bagiye Arkanottú mahárum goríbolla hás gorí Bústongor elakattú zobordosti eddá hottú zulum goré ar eddá hottú ítararé ze honó zagat zaibóilla bóliyaré rastaré kúli raké ar zargói de óile thiañ loiyaré híyanor mazé foóñsai de. Héndilla ehóno zibá Mog bagir thim asé, héçe bútore ULA komitir fúañti kessú juri komiti bóli hoiyaré Rohingyattu manúic loi banai diyé dé, híin ótti Mog bagi ótti miliyaré lagatar ibá kanuni tor uore manúic sodori ibá gorí fare dé héen hoiyaré honó hóuf sára gorér. Ar ehón foijjonto Bústongot mazé zulumottú basibálla ódode Mog bagiré teks di, Mog bagiré thiañ diyaré ódode Mongdur uzu aizargói. Ehóno hoyek zon foijjonto Bangladecór mazé aiccé dé aiccé, Mongdur atrafor mazé, thoónor mazé yó héndilla ódode Bústongottú lagatar manúic ókkol liyaiyér Mog bagiye. Héçe bútore 10 bosóror uore umor asé dé héndilla fottí zonottú foijjonto zonor fisé 1 lak thiañ dóre usól gorér. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar nuwa raza Min Aung Hlaing Cinat foóñsi baade ehón Thaiwanor arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar nuwa raza Min Aung Hlaing dinottú dine ASEAN dec ókkol loiyaré mozbut ói zargói. Héçe bútore ehón Thaiwan loiyó bicí behétor bála afosor mazé tatallukat, communication ói giyé gói. Ar kessú kessú cisor muahida yó especial óiye dé asé. Ar eddá hottú Min Aung Hlaingor boyan mutabek ehón ASEAN loiyaré miliyaré behétorottú behétor Min Aung Hlainge ham gorí zaibálla bóliyaré uggúa ettefak goijjé, ziín ASEAN e fañssán proposal diíl dé héndilla híinor uore amol goríyaré Min Aung Hlainge ASEAN loi, Min Aung Hlaing loi bála behétor ham gorí zaibou hén hoi Military Council boyan neillé. Fúnoya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.